السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أما بعد. Yang tiang pelungguh sami hormati Bapak Bupati Lombok Barat, yang dalam hal niki diwakili oleh Bapak Asisten 3 Bupati Lombok Barat, Bapak Haji Ilham, S.Pd., M.Pd., Al-Mukarramun, dani-dani para tuan guru, para alim ulama, wabil khusus guru tiang pelungguh sami, yang pertama Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ibrahim Al-Khalidi, Lc., MA, Bapak Tuan Guru Haji Khudari Ibrahim Al-Khalidi, Lc., MA, anggota Dewan Kabupaten Lombok Barat, fraksi PKB. Juga hadir Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Baihaqi, M.Ag., dosen pascasarjana UIN Mataram. Bapak Camat, Bapak Kades, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, para tokoh agama, tokoh masyarakat, kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq jelo saq mangkin niki tiang pelungguh sami, alhamdulillah, mauq tiang pelungguh sami polih rauh dalam rangka peletakan batu pertama pembangunan Masjid Raudatul Jannah Bage Polak, yang mudah-mudahan berjalan dengan lancar. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq tepade bareng-bareng polih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, tiang akan menyampaikan ceramah singkat. Temanya masyarakat membangun masjid, masjid membangun masyarakat. Laeq Deside Nabi menun sampe leq Yasrib. Ndeqman aran Madinah. Saq pertame kali siq nebangun siq Deside Nabi, ndeq mbangun gedeng, ndeq mbangun balen, ndeq mbangun taoq mesare. Tapi saq paling pertame kali siq nebangun siq Deside Nabi adalah masjid, jamaah rahimakumullah. Masjid saq araq leq Quba. Niki masjid pertame kali tebangun siq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menun sampe leq Yasrib. Saq tesebut isiq Deside Allah Ta'ala dalam Al-Qur'an di surat At-Taubah ayat 107. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Nikelah masjid, basen Deside Allah Ta'ala, saq tebangun berdasarkan takwa. Saq tebangun berdasarkan takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم. Langan jelo pertame peletakan batu pertame tebangun berdasarkan takwa, basen Deside Allah Ta'ala. Maka en jelo niki tiang pelungguh sami peletakan batu pertama sebagai pondasi pembangunan Masjid Raudatul Jannah niki, silaq tiang ngiring, tiang tenyaq diriq tiang, tiang tenyaq pelungguh sami senamian. Tebareng-bareng niatang peletakan batu pertama niki dengan meletakkan pondasi takwa di peletakan batu pertamanya. Sengaq en ie dasar tiang pelungguh sami bangun masjid niki, maka akan melahirkan manusia-manusia yang kemudian Allah sebut dalam lanjutan ayat niki. Fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu. Leq Masjid Quba saq pertame kali tebangun siq Deside Nabi, yang dibangun saat peletakan batu pertamanya berdasarkan takwa, lahir manusia-manusia yang sangat cinta kepada kesucian, baik suci secara zahir maupun suci secara batin. Jamaah rahimakumullah. Maka en tebedeang masjid, setidak-tidak naraq telu harus teperhatiang. Pertama, tiang sebut dengan istilah idarah. Saq kedue disebut dengan imarah. Saq ketelu disebut dengan riayah. Napi kenen idarah? Idarah bahwa tentu pembangunan masjid niki araq panitia, araq saq urus, araq saq manage, araq manajemen proses pembangunan masjid. Dan masjid-masjid mangkin, ampure sinampure agung, masjid-masjid modern tidak terlepas langan telu niki, jamaah. Idarah, ada pengurusnya, ada tim imarah yang bertugas memakmurkan masjid niki. Kemudian ada tim riayah saq bertugas memelihara dan menjaga baik masjidnya maupun masyarakat yang ada di sekitarnya. Ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah. Tiang pernah diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengunjungi berbagai negara. Ketika tiang berada di kota Jenewa, di negara Switzerland, di Eropa, sistem idarah, imarah, dan riayahnya niki sangat luar biasa. Bahkan ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah, walaupun negara Switzerland, negara Swiss, satu-satunya negara di dunia yang tidak mengizinkan umat Islam membangun menara. Jadi, ndeq kanggo umat Islam piaq menare atas-atas taoq dengan ngebang. Itu hanya di negara Switzerland. Uli adeq negare-negare nie sesuai dengan undang-undang mereka. Jadi, leq derike jamaah, ndeq kanggo umat Islam piaq menare, ndeq kanggo umat Islam ngebang suaren sugul kadu speaker. Tapi yang luar biasa, masjidnya luar biasa makmurnya, luar biasa ramenya. Ndeqman dateng waktu sembahyang, wah dateng umat Islam berbondong-bondong, berjejer, bersap-sap, siap-siap melaksanakan solat, padahal ndeq tuah dengah dengan ngebang leq to. Leq deriki tiang pelungguh sami umat Islam leq Lombok dikenal dengan Pulau Seribu Satu Masjid. Kiri kanan julu mudi langan dengan ngebang. Tetun atau ndeq? Laguq saq dateng sembahyang berjamaah leq masjid, baun terekeng isi ime. Tentu nonton ndeq jamaah. Kecuali leq Masjid Raudatul Jannah leq Bage Polak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Leq deriki jamaah sembahyang lima waktu, termasuk sembahyang subuh, rame. Dendeq maraq ceriten sopoq ustad, sopoq tuan guru tundang ceramah leq Mataram, jamaah. Ternyata waktu nike kuliah subuh. Saq dateng sembahyang lueqan tiang masjid dibanding saq dateng sembahyang. Pun meni basen ustad niki leq awal ceramah. Tiang-tiang yang saya hormati. Ndeq kena hadirin dan hadirat yang saya hormati. Laguq tiang-tiang yang saya hormati. Sengaq lueqan tiang masjid saq dateng sembahyang dibanding manusie saq sembahyang, jemaah. Ampure niki Pak Asisten. Ya. Maka maraq basen Deside Nabi, jamaah rahimakumullah, "Man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah." Sai-sai piaq masjid leq baun dunie untuk Deside Allah, basen Deside Nabi, yaq tepiaqang lemaq dengan niki istane leq dalem surge. Melet side atau ndeq? Bapak-bapak, milih side atau ndeq? Melet side atau ndeq? Mbe meletan si merariq malik. Masya Allah. Maka ente pade mele aru masjid niki jari, jamaah rahimakumullah. Maraq pengendikan Deside Allah dalam Al-Quran, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Eh, orang-orang yang beriman, bahasa Deside Allah, kalian tidak akan mungkin sampai kepada derajat al-abror hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sampai kalian mau berimpak, mau berbagi dengan sesuatu yang paling kalian cintai. Ampure. Dendeq setahun jamaah masjid niki. 6 bulan bae waye. Andai kata masyarakat tiang saq araq leq Bage Polak niki betul-betul mengamalkan ayat niki, bahwasanya kalian tidak akan mungkin sampai kepada derajat al-abror sampai kalian mau berbagi dengan sesuatu yang kalian paling cintai, pasti naru jari masjid niki. Laguq masalah, kadang ente nyumbang, ente besedekah, girang te pade mikir-mikir, jamaah. Betul atau ndeq? Masya Allah. En laeq sahabat Nabi, en bebase Deside Nabi, para sahabat mengatakan, "Sami'na wa ata'na." Kami dengar dan kami patuhi. Laguq en ite ndeq, jamaah. Sami'na wa pikirna. Idengah laguq ndaq manjuq, temikir-mikir sekediq. Ampure, Masya Allah. Ampure niki al-mukarramun, Bapak Korban Guru, terkait masalah sedekah dengan sesuatu yang paling dicintai. Tiang teringet siq sopoq cerite Tuan Guru niki. Ceramah bae Tuan Guru niki leq masjid, leq pengajian. Siq bace ayat saq baruq niki. Eh jamaah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ndeqman yaq pade sampe leq derajat al-abror, base Deside Allah, Enten ndeqman pade mele nyumbang besedekah dengan sesuatu siq paling siq tecintai. Dengah pengajian niki siq sebingiqan, ye milu ngaji leq masjid. Uleq jok bale bejulu sebingiqan. Ndeq ngoneq dateng dengan nunas, jamaah. Tiang nunas, ngoneq. Inget basen semamen leq masjid, leq pengajian siq senine. Bahwa kalau berbagi harus dengan sesuatu yang paling dicintai. Inget entan semamen bedeang jas tutuq siq ne sayang tersimpen leq dalem lemari. Tanpa berpikir dua kali, siq bait jas semamen niki leq dalem lemari, poq ne beng dengan nunas niki. Uleq saq nunas niki. Semamen uleq langan masjid. Yaq lalo pengajian jok masjid saq lainan. Piten jas leq lemari, ndeq ndait. Sayang, unin bae juluq biase empoh seninen kene sayang dengan. Nggih, Kak Tuan. Mbe lain jas perasaq siq kesimpen leq dalem lemari, maka ndeq naraq. Anu baruq, Kak Tuan, araq dengan nunas dateng. Terus unin mulai ngangkat suare. Nggih. Terus unin. Nggih. Maraq basen pelungguh leq masjid, leq pengajian, tiang sedekahang jas de niki. Makat ye siq mebeng, muni. Kan siq metaoq no jas tutuq siq kekangen, tutuq siq kesayang, tutuq siq kecinte. Makat jas no siq mesedekahang. Kan pelungguh bebase baruq leq masjid, leq pengajian. Ente besedekah harus dengan yang tersayang. Eh, ndeq dengah pacu-pacu aoq. Unin tuan guru niki baraq sebiniqan. Pengajian saq oneq leq masjid no untuk dengan, ndeq napi untuk ite, unin. Ya. Ampure niki, ampure. Niki pengalaman tuan guru lain, ndeq pengalaman tiang, ya niki. Ampure. Maka jamaah rahimakumullah, enaraq leq masjid niki tim idarah, manajemennya, pengurusnya, kemudian lemaq nuah jari ada tim imarahnya, tim yang akan memakmurkan masjid niki. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Bahwa dengan saq yaq mamurang masjid, jamaah senamian, hanyalah orang-orang yang beriman, hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir. En tiang pelungguh sami niki beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, itulah memang saq yaq harus rameang masjid niki. Maka enaraq ngaku beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, laguq ndeq nuah bae taek jok masjid, bahkan sandel ndeq nuah senggaitan leq masjid. Ampure jamaah. Niki diragukan keimanannya kepada Allah, diragukan imannya kepada hari akhir. Oleh karena nika, jamaah rahimakumullah, setelah ada idarah, kemudian ada imarah, maka juga yang tidak kalah perlu adalah napi yang disebut dengan riayah, yang memelihara dan menjaga. Perhatikan, en baruq judul masyarakat membangun masjid, bagaimana kemudian masjid membangun masyarakat. Ampure. Laeq leq zaman Nabi, masjid niki berfungsi dari segala sisi, jamaah. Di sana ada ibadah, di sana ada pendidikan, di sana ada ekonomi. Mangkin berembe entan masjid-masjid saq araq leq Lombok niki, jamaah rahimakumullah, masjidnya dibangun oleh masyarakat, dan bagaimana kemudian masjid niki membangun masyarakat. Bukan saja membangunkan untuk sholat, tapi membangun ekonomi masyarakat dan umat. Ampura sinampura agung. Baruq tiang tersebut sebagai Ketua Baznas Kabupaten Lombok Barat. Insya Allah, dalam 5 tahun ke depan, berembe entan selapuq masjid saq araq Lombok Barat niki ne bau tebentuk napi yang disebut dengan UPZ. Ya, unit pengumpulan zakat. Leq masjid-masjid saq araq leq Lombok Barat niki. Andai kata niki bisa kita realisasikan, jamaah, maka masjid membangun masyarakat. Setelah masjid niki dibangun oleh masyarakat, lewat zakat, infak, dan sedekah, niki kita akan bisa mensejahterakan umat. Oleh karena nika, jamaah rahimakumullah, tiang teja, masyarakat tiang saq araq leq Bageq Polak niki, walaupun baruq tesampeang siq panitia, dananya sebenarnya sudah lumayan besar. 400 juta lebih, ya. Biasa masjid-masjid saq araq leq Kupang Kampung, repuq-repuq. Niki araq sejuta bedeang. Pelungguh Pak Haji Munawar 400 juta lah bedeang. Oh, segera ndeq yaq bau jari dalam setahun. Ya. Napi lagi baruq Bapak Asisten sampun bebase, silaq piaq proposal ke Bupati Lombok Barat, pemerintah daerah Lombok Barat, insya Allah akan membantu memberikan hibah. Entiang langan Baznas jaq cuma 5 juta, tiang jaq bantuan, jamaah. Wiq niki panitia dateng, kemudian tiang disposisi. Iya memang sementara, mudah-mudahan bisa berkelanjutan. Sehingga siq lueq, jamaah rahimakumullah, masjid, musola, pondok pesantren, ndeqman saq berobat, bilang jelo saq araq di rumah sakit. Belum lagi beasiswa pendidikan untuk S1, S2, dan S3. Ke sanalah dana-dana Baznas yang dikumpulkan dari para ASN, para pegawai negeri saq araq leq Lombok Barat. Begitu juga dari BUMD, Badan Usaha Milik Daerah, maraq entan PT AMGM, atau dulu dikenal dengan nama PDAM, yang dirutnya Lalu Ahmad Zaini, niki terus berzakat lewat Baznas, tidak kurang kalau dari PT AMGM niki sekitar 22 juta setiap bulan, jamaah senamian. Maka di Baznas kami ditargetkan oleh Bapak Bupati Lombok Barat dalam setahun ene bau 10 miliar tekumpulang. Laguq untuk tahun mangkin niki saq pertama baru kira-kira sekitar 7 miliar, jamaah senamian. Dan niki disalurkan setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, setiap semester, dan setiap akhir tahun untuk masyarakat demi kesejahteraan masyarakat Lombok Barat, insya Allah Ta'ala. Jadi, insya Allah, dengan hadirnya para al-mukarramun, bapak-bapak, para tuan guru mangkin niki yang akan berdoa dan kita akan aminkan, dihadiri peletakan batu pertama niki oleh para tuan guru tiang pelungguh sami. Tangan-tangan beliau niki tangan-tangan yang rajin berdoa, rajin beribadah. Mudah-mudahan mendatangkan keberkahan dan kemuliaan untuk lancarnya pembangunan Masjid Raudatul Jannah Bageq Polak niki. Itulah yang bisa tiang sampaikan. Kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.